Lanmizik in endik ou ki en lot bilten spor ti lo lekran, e mon konmans avek CJSOI. Bann atlet Seselwa in byen ariv Djibouti pour 11yenm edisyon Zwe CJSOI. Zot in antre lo vilaz kot en pti pe plis ki 800 atlet, lantrener e managers pe reste. Kot vilaz Zwe, i annan serten bann konsern ki leve, sirtou par bann delegasyon sa set pei Losean Endyen ki pe partisipe. Parmi bann problenm, bokou in rezoud. Mon isi kot vilaz Zwe, 11yenm Zwe CJSOI ki pe fer Djibouti. E dernyen delegasyon Sesel pour antre dan vilaz ti yer bomaten, lekip handball pour garson. E byensir, an total, delegasyon Sesel ki kot sa 11yenm Zwe CJSOI isi la Djibouti i 133, enkli bann atlet e ensi byen ki bann zofisye ek minis. E depi ki bann atlet in antre lo vilaz, i annan enn de bann problenm ki zot in pas atraver, pa tou keksoz ki an ord, sirtou an term lorganizasyon lo sa vilaz. E pour eksplik en pti pe tousala avek nou, nou annan Fabienne Palmy ki sef delegasyon lekip Sesel. Fabienne, dir nou en pti pe ki bann problenm ki nou'n rankontre, delegasyon Sesel lo vilaz. Ok, Jefferson, avan mon al dan bann problenm, mon krwar i bon met en bout pozitif, en. Bann Djiboutyen, zot bann dimoun tre akeyan, tre friendly, e zot pe sey zot mye. Me selman, mon pou bezwen dir fransman pour dir i annan bann lakin dan zot lorganizasyon. Me selman sa ki mon kontan, yer nou ti fer en meeting, sef delegasyon, bann eksper spor, eksper zenes, ti konmans 4h30, ti fini 9h30. E avan nou ti fer sa reinyon, anefe, tou bann lezot pei ti zwenn ansanm ek nou Sesel, nou ti regarde lekel bann pwen pour nou met devan. E la nou ti fer sorti tou bann keksoz ki pa pe marse, ki nou pa satisfe avek, e nou ti prezante. Mon ti en pe sagren akoz nou ti war bann Djiboutyen konmsi ti tap zot for, e zot ti pe defansiv, selman nou ti eksplik zot. Sa zwe pour li vin en reisit, fodre tou pei i zwenn ansanm. Akoz ki fot zot pe fer, zot le organiz tou keksoz zot tousel, kan zot napa sa leksperyans. Be parmi Losean Endyen, en kantite pei ki'n organize avan ki kapab donn sa sipor. E mon krwar la zot pe konpran. Apre, en keksoz pozitif, par egzanp, ler premye zour nou ti vini, ti annan problenm ek restorasyon, problenm manze. Nou ale, nou dir, i rezoud. Nou annan en lot problenm, par egzanp, salte, nou pa ti tro satisfe avek nivo netwayaz, nou dir, la nou annan en gran amelyorasyon. Me selman i reste ankor, par egzanp, zot ti dir nou pour donn Wi-Fi zanfan. E ou konnen, la nou pe koz ek zenn, mon krwar pli zenn nou annan 12 an ziska 17 an, mon konnen paran pou trakase. E ziska konmela Wi-Fi pa ankor pare, bann paran pe trakase. So, nou, nou pe fer li nou responsabilite, tanzantan nou anvoy en pti mesaz lo Facebook pour bann paran vwar zot zanfan i an sekirite, zot an ord. E zisteman, ti annan zafer paspor osi tou, enkli pour nou, byensir, medya ki'n ganny retenir lo airport, kekfwa sanmenm sa bann delegasyon, petet menm bann coach ki pa ankor kapab, menm ou menm pa ankor kapab ganny en kart pour fer en call konmsi. Eski sa pe rezoud, pour ki rezon zot in retenir tou bann paspor? Napa nanryen mal sa, dan zot pe byen fer, zot pa ti le nou esper en kantite letan airport. So, dapre zot, zot anmas paspor pour zot stanpe pour anvoy kot nou. Me selman ankor, akoz i mank zot sa, i byen sa lide, konmsi nou ti pas tre vit, en. Delegasyon, sa i delegasyon ki'n pas pli vit dan okenn zwe ki mon'n vwar. Me selman prezan paspor i stuck laba, e pour ou kapab aste en SIM card isi Djibouti, ou bezwen paspor. Me selman sa osi en lot pwen yer ki nou'n dir zot, e zot in promet nou zot pou rezoud. Nou ava espere, selman fransman dir ou, mon annan en pti pe dout, akoz mon konnen i mank zot kapasite, kantite dimoun pour fer sa. E wi, parey nou ganny konpran, tou atlet ki pou pran par dan sa 11yenm CJSOI ki pe fer Djibouti in ariv byen, san okenn problenm, e tou keksoz pe ganny rezoud. Jefferson Kilindo ansanm avek André Benoît ki'n akonpanny delegasyon i ganny lenpresyon bann atlet. Isi ozordi nou'n arive depi Merkredi nou la, i annan en pti problenm, me selman manrmay i for, nou konpran konmsi, nou pe konpran konman, konpran konman byen for depi Mahe nou vini ek en team, nou vin la tou all out, nou vin gannyen, nou pa'n vin get de kote, nou pa pe get okenn pei osi, nou vin la nou tou nou for, nou tou nou vini nou train, nou train pour en bon pe letan depi Novanm nou la. So, mwan konman en kaptenn, mwan, mon pe met ankouraz mon bann zwer konmsi pour kontinyen pouse, pouse, e nou bann lantrennman ki nou pe fer avan Dimans, nou pe vini, nou pa per okenn lekip la, nou vin tou pour Sesel, nou anvi fer paviyon Sesel flote, kantmenm dezyenm, trwazyenm, premye, nou la, nou tou, nou vin for, nou tou la. Aprezan nou isi kot bann marmay ki pou fer vole zenes, e parey nou konnen i annan teat, ladans, apre Lasanble, e zisteman, vwar en pti pe zot ki mannyer zot moral i ete pour sa konpetisyon ki pe fer la Djibouti. Devin, dir nou en pti pe ki mannyer keksoz i ete pour zot isi la dan Vilaz? Well, keksoz i oke, nou ganny sans vizit landrwa, nou pe esey adapte ek landrwa, moral i oke, se byen. Nou pe esey fer dyalog dimoun. I pare pour zot progranm? La nou pare, e Team Sesel antye nou pare pour compete. Nou bann fanmir. Wi, felisit bann fanmir. Napa wifi, nou pa kapab kontakte zot. Wi, nou mank sa bouyon bred konmsi. Lekip foutbol, premyerman, moral i anler, bann zwer pa pe dekouraze nanryen, menm si i annan bann defayans, par egzanp, bann deal manze, pa tro alaoter pour pa en lannwit pour nou kapab leve pour nou al train lannmen. Me bann zwer moral i kontinyelman anler menm, moral i anler Sesel, be wi. Konmans konpetisyon demen, pran sa premye match serye menm. Be wi, premye match, nou al pran li serye menm, nou pe al montre bann tim ki nou osi nou'n vin la pour nou konbat ek zot, montre nou, be wi. Apre sa pti tournen lo Vilaz Zwe kot bann atlet Seselwa pe reste, i kler ki i annan serten keksoz ki'n rezoud, parey mon'n aprann ki zorye zot in fek gannyen yer, me sa ki evidan avek konpetisyon CJSOI ki pou konmanse apartir demen, pa tou keksoz ki pou fini rezoud konpletman lo sa Vilaz. E wi, parey nenport ki zwe, i toultan annan bann pti problenm, pti difikilte, me nou swet nou bann atlet bonn sans, sirtou nou lekip foutbol ki pou an aksyon demen. E zisteman, nou kontinyen avek foutbol lokal, Red Star Defence Forces i repran premye plas lo klasman Premye Divizyon avek Saint Michel, sa i apre son viktwar lo The Lion yer. Sa katriyenm viktwar dan sis i osi fer ki Red Star Defence Forces i gard son parkour zero defet dan lig. Dan sa match Red Star Defence Forces, The Lion ti annan set gol. De match draw konsekitiv avek Anse Réunion e Foresters ti'n fer Red Star Defence Forces perdi son premye pozisyon lo klasman. Lantouraz sa lekip ti pe target en viktwar lo The Lions, ki li ti ankor a la resers son premye pwen sa sezon. Ti en konmansman balanse, me evidan Red Star ti annan plis opsyon dan latak e pa ti drol ler sa lekip an blan ti fer konte zot ti dominasyon. Zwer Malgas Jocelyn i gard boul dan zwe e apre fer en cross dan kare, la ti move defans The Lions ki permet Darwin Rosette bat golkip Moustache pour ouver skor. Sa ti aksyon 11yenm minit e protestasyon The Lions ki cross Jocelyn ti'n pas an deor ti anven. 1-0, depi la ti evidan ki sa 3 pwen ti pou mont Anse aux Pins, me pa vedir ki The Lions pa ti pe kree sans pour egalize, malgre ariv devan gol zot oponan, bann atakan sa lekip baze Cascade pa ti pe kapab fer konte. Pa ti tarde pour Red Star Defence Forces koste pli pre avek en katriyenm viktwar dan sis rankont. 19yenm minit ti bon zwe lekip menm, Nambinsoa i aranze pour Darwin Rosette ki pa manke pour skor son dezyenm e dezyenm pour son lekip. Sirman sa ansyen zwer Saint Michel e Côte d'Or pe konn en bon konmansman sezon avek Red Star Defence Forces. Ankor parey, apre premye gol sa lekip an blan, The Lions ti annan sans pour redwir skor. Dan tre bon pozisyon, Laurent Vel i fors golkip Jinguel sov nenport koman. Sirman The Lions ti'n devret pe servi bann sans parey pour amelyor zot pozisyon sa sezon. Red Star Defence Forces li ti plizoumwen konfirm son viktwar, 21yenm minit, lo korner Jocelyn, boul ti tap lo Jean Tigana dernyen avan fini dan gol. Ti ankor en lot gol fasil ki The Lions ti'n devret defann pli byen. 3-0, 3 pwen asire, aprezan sete konbyen Red Star Defence Forces ti kapab skor. Sa lekip an blan ti'n kapab fer skor vin pli gro, bokou fwa zot ti kree bann bon sans, me skor 3-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Me pa ti pran bann zwer lantrener Waro bokou letan pour ogmant zot lavantaz dan dezyenm lanmwatye. Pas maye, tro bokou lespas dan defans sa lekip an ble ki permet Jocelyn skor son premye e katriyenm pour Red Star Defence Forces. The Lions ti byen lo semen en sizyenm defet konsekitiv, me sa lekip ki'n perdi plizyer zwer kle sa sezon ti kontinyen lager e zot rekonpans ti en gol dan 55yenm minit, swivan en free kick, se Gino Agatine ki skor pour omwen donn lespwar sa lekip an ble sorti avek en pwen. Wi, zot ti pouse pour sa dezyenm gol ki ti'n kapab sanz keksoz dan sa dezyenm lanmwatye, me tou zot lesey ti anven. Sete plito Red Star Defence Forces ki ti skor en senkyenm gol, pas desiziv Rosette pour ranplasan Barry Marie. Pa ti kler si ti en lesey lo gol ouswa en pas, me ti enn ki ti toudmenm met plis problenm lo sa lekip an ble. 5 lo 1 pa ti tarde pour vin 6 lo 1, ler The Lions i fasilman donn posesyon zot oponan. Ankor sete Rosette ki ti fer pas desiziv pour Jocelyn ki bat golkip Moustache, vwar son finisyon. Wi, dezyenm gol sa zwer malgas ti sirman lo semen donn Red Star Defence Forces son pli gro viktwar sa sezon. Sirman Jocelyn apre sa ti a la resers konplet son hat-trick ouswa son trwazyenm gol. Sans ti lo sa enn aksyon, me i fini zis akote. Sa lekip an blan ti kontinyen kree bann sans pour plis gol, me 6 lo 1 ti reste skor final, rezilta ki retourn Red Star Defence Forces premye lo klasman Premye Divizyon avek 14 pwen. Sa rezilta li menm, anyway, i ed nou pour nou repran premye lo latab lig. Me parey nou'n gete, nou ti ekspekte pour dir sa dernyen performans ki Lion ti fer avek Côte d'Or, petet i ti pe vin donn nou sa menm rezistans. Me letan nou'n konmans match, nou'n war pour dir i pa pe donn sa ki nou ti pe ekspekte. Be alors nou'n servi bann sans ki nou'n gannyen, e menm ti kapab plis tou. Dan tou defet ki nou'n gannyen, i annan bokou leson pour tire. Pour mwan, si ou le, ozordi, bokou bann fot endividyel ki nou pe concede bann gol. Ti annan en moman ki nou kapab dir nou ti dan game. Menm ler nou 4-0 deryer, nou skor en gol ki nou retourn en pti pe dan game brefman. Nou ti pe sirkil bokou balon. Me i zis petet sa speed ki Red Star in atak nou avek, nou pa'n kapab contain son speed. Apard sa, onnetman, i pa'n fer vreman spesyal, me selman nou, nou fer bokou bann fot endividyel. Sa ki pe kout nou bann game tou dernyerman, nou pe perdi bokou akoz bann fot endividyel. Touzour konsernan The Lions, lantouraz sa lekip baze Cascade in admet ki zot pou bezwen ranforsi lekip pour esey gard zot plas dan Premye Divizyon, konpare avek bann sezon oparavan. The Lions pe konn enn son pli move konmansman dan lig. Si ou pou konpare li avek, meton, sezon pase, kot nou'n fer en bon parkour dan knockout, lig osi ti oke, me apre nou'n perdi trwa, kat zwer ase kle, si ou le. Me selman bann nouvo ki'n antre pankor vreman kapab entegre dan lekip. Me prezan, nou bezwen atann zis pour regarde lekel bann zwer ki nou kapab fer antre, akoz sezon i vreman difisil. So, nou bezwen vitman regroupe, rod en pe zwer pour nou kapab konplimant lekip. Akoz nou squad i vreman mens, nou squad i mens. En pti pe presyon lo zot? Well, si ou pe ganny kantite defet, obviously nou pran en kantite presyon, me nou pou bezwen delivre. Nou bann zwer pe donn touzour lenerzi, nou bann zwer kanmenm nou dan sitiasyon, bann boug i kontinyen vin lantrennman, napa personn ki mank lantrennman. Me selman zis moralman zot pa ladan. Me pour enn fwa, petet nou problenm i plito deor laplenn ki lo laplenn. So, si nou kapab aranz bokou keksoz, then petet bann zwer i kapab konmans delivre. E wi, demen pou napa gran kantite aktivite pou annan, annou swiv fixtures. Demen pou annan zis en match Lig Dezyenm Divizyon ki pou zwe, sa pou dan Stad Linite apartir 4h30 apremidi, Saint Louis pou kont Anse Réunion. Volleyball Lig Dezyenm Divizyon pour bann fanm, apartir 1h30 apremidi, Bel Ombre pou kont Juniors, tandis ki 3h apremidi, Island Pearl pou kont CB Girls. Demen pou osi annan match Lig Dezyenm Divizyon pour bann zonm, match pou zwe apartir 4h30 apremidi, kot la Constance e Filia pou kont Juniors. Tou match pou zwe lo court La Promenade. E wi, demen pou osi annan Relay Festival pour tou apartir 10h bomaten, sa pour Stad Popiler. Demen pou osi annan Football Net, sa pour 9h bomaten, lo laplenn Olymp Africa, Anse Royale. Alors, vwala keksoz pour al swiv pandan wikenn. I reste zis pour mwan dir ou pas en bon wikenn.